Bóinne, dassé ki mojburan onorar dassé hoódde yían dassé aññí ekká gorí onorare share goittó sai. Onor gór hoçé? Añár gór eçé furi giyé goi de, górot óde. Onora ehón hoçé táko? Ehón ende loriyaré ende arek górot táki dir, eçé tákibar zaga nái. Onottú fuain hozon asé? Fuain tin zon asé. Onottú ki ehón mojburan ki? Fuain ehón mojburan, ehón ekká de góror mojbur, ehón kessú saman ar zurai no fari, beggún lut ói giyé goi furi. Onora Bormattú eçé hoñtté aiccó Bangladecót? Ek bosór ói giyé. Mui dassé onorare aros gorim de, mui dassé eçé nisottú uggúa nombor diyum, e nomboror mazé dassé onora kontak óiba. Onora zudi ei cómot zudi 500 tiañ zudi modot gorí faijjó tákile itarar dassé 5 lak tiañ foijjonto héddur ufokar óibo. Toi aññí dassé eçé aziya kissú modot goittó aiccí, kissú asé sai samana dilam, añáttu dassé ziddúr diya foré héddur di no fari. Maincór need dassé aññí fill up gorí no fari, aññí dassé just hokkán góror dassé aññí di. Toi onorare mui aros gorim de, ei bóinnuare onora dassé amak kissú modot gorí zaiba bóli mui uggúa nisottú nombor diyum, nomboror mazé hámaká onora kontak óiba. E bóinnattú main zorurot óiye de fuaindólla kissú hoór, ar ekká dassé gór, ar dassé tuktak sai samana, ar oinno oinno family kissú dassé telfal tulfal de, gór ókkol bañdí fare, kintu itará dassé kissú no de, notun family de, hétalla bóli ar. Onora dassé dua goríban, dóro ennalla ere one nasta háiyon, ar dassé aññí video ibá dassé Facebook ot mazé di faijjum né? Fariba ze. Tóile aññí dassé ezazot loiyí, onora dassé e video dassé onorar pec gorí mai, onora dassé e video duroto share diban. Ar bóinnoré dassé hámaká kissú modot gorí zaiban. Añáttu ar ekká hoóf asé, bóinnoré aññí abar saito ai faijjum bóli onora zudi bol diye de tákile. Assalamu alaikum.